بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خرمت المسلمان دوغنر بون كدرسم الذا دين مذ إسلام إثاث لرباردا ركن لرباردا قرن درس حديث تعيد ليا عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. متفق عليه. صحابة عبد الله بن عمر دن رضي الله عنهما دن رواية إدليا في خمر ما صلى الله عليه وسلم شيء لديدي إسلام باش ذادة إثاث لنيانر يادا اسلامن اثاثي باشتر بر الله دن باشقا حق اله معبود يوقتونا ومحمد صلى الله عليه وسلم الله تعالى نن رسول دغنا شايات الكترمك نماز قلمك زكاة برمك حج اتمك ورمضان آينا اغض بكلمك. بو حديث مسلمان دغنر بخاري ومسلم حديث كتاب لرنا جتشيا وشو حديثتن أورن شمذيالي دين مذ إسلام باش ثاني إثاث باركا مسلمان دغنر برنج إثاث مسلمان دغنر بر الله دن بشقى حق إله معبود يوق دغنا ومحمد صلى الله عليه وسلم رسول دغنا شايات لكترمك شو باش إثاثن إتشنا إن مخمش برنجسي شلون چين شلرن هم مثل ما نيسنا دو قود شن مالي اما خصوصا نم شو برنج اثافا قود شن مالي شن كشو سيد ديمك لن بركشي اسلام نن ما يان بركشي اسلاما گيرجك بولسا شو سيد لر ايدب اسلاما گيريا ايمانا گيريا شن چون شنن ما نيسن قو بالمالي ان مسلمان دوغنر لا اله الا الله ديمك نعمة ما نيسن نعمة ما نيسن مسلمان دوغنر بر الله تعالى دن بشقى حق إله يوق ديمك بر الله تعالى دن بشقى حق إله يوق ديمك شيلة دي بلرس بر الله تعالى دن بشقى وعدة حق لإله يوق من هذا ما تقلب أيد بلرس بر الله تعالى دن بشقى أذنى وعدة إدل ماجا حق إله يوق تر دي بلرس إله ديمك نعم مسلمان دوغنر أذنى عبادة إدليان ديمك حتشن بذ شاياتلك يترمذ الله تعالى دن بشقى هيچ هيل عبادة لايق إله يوق بر حق إله وار عبادة حق لبر إله وار أولهم الله تعالى دي دي مذوليا يعني نعم قيس خشسي لا إله إلا الله ديمك بر الله تعالى دن بشقى حق إله يوق دي دي مذوليا ويرومض بل المسلمان دوغنر الله تعالى بارلغني توحيدني برلغني تصيغ ادب دلمز لن خب نعمة شون اقرار ادب شايات الكترياس لا اله الا الله ديه مزة حشن مسلمان دوغنر لا اله الا الله ديه مزة الله تعالى ربوبيتنا برلياس ربوبيتنا برلياس ديه مغوز نعمة يعني اهل ذادن ايفي يردجسي دولون نرجسي رزقنا بريان خاصة والسا شبا بريان أل ريان دير الديان بر الله تعالى أوزدر دي دي مذولي حتشنا مسلمان دوغنر لا إله إلا الله دي مذة الله تعالى ألوخية النبر لدي مذولي ألوخية الندي دي مذنامة يعني بر الله تعالى دن بشقى عبادة حق لإله يوق بذن عبادة اتمليمذ الله سغنماليمز الله دوغادلق اتماليمز هو بر الله تعالى بيل باغلما بيل باغلماليمز الله تعالى قرق موليمز بر الله تعالى اوذي ديدمز وليا حچن لا إله إلا الله دينمز مسلمان دوغنر الله تعالى نقذل آت وصفت لرنا بر لديمز وليا يعني الله تعالى نم قرآن كريم ده وصحيح حديث لرده خبر برلشي علي قدل آتلاري وپاك صفت لربا
الله تعالى إشديا الله تعالى قوريا الله تعالى بليا الله تعالى أهل ذا قادر والله تعالى منغشي كمكشسي دني تاي شارغي يوك ديدغمز بوليا أنا لا إله إلا الله ديمزة مسلمان دونر قيس خشو شدات لر ديدغمز بوليا الله تعالى هم قرآن كريم ده مريم سورسنن 65 آياتنا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واستبر لعبادته هل تعلم له سميا قل الله تعالى قوكلرن ويرن وقل إكثنن آرث ناقلرن ربدر أنا ديدي ربوبية النبر لديك مظولية أخل لادن يارد جثي دولون نور جثي رسقن وريان أولوريان دير الديان شل الله تعالى ol göklerin ve yerin ve ol ikisinin arasının akların Rabbidir. Ona ibadet et ve ona ibadette sabırlı ol. Yani bu da uluhiyet. Bir Allah'a ibadet etmeli, bir Allah'a sığınmalı, bir Allah-u Teala'dan korkmalı, bir Allah'ın önünde boyun eğmeli. Neyme hacetin olsa, gerek zatın olsa dua dileğini bir Allah-u Teala'nın özünden dilemeli. Allah-u Teala'nın elinde bulun zatlar bir Allah-u Teala'nın özünden dilemeli. Allah'ın Allah'a ibadet edişini alak, Allah Teala'nın yoluna yıkılışımı değil, başka mahlukatın yoluna yıkılmalı değil. Bir Allah yoluna yıkılmalı, bir Allah'a ibadet etmeli. Ondan sonra ne dedi? Hel ta'lemu lehu semiyya. Onun mengveşi, deni, ta'yı var mı ne dedi Allah Teala? Yani bu da isim ve sıfat Müslüman da onlar. Allah Teala'nın mengveşi, deni, ta'yı, şerigi hiç tadı yok. Yine Müslüman da onlar şu ayette Meryem Suresinin 65. آياتي هم ربوبيته هم ألوخيته هم اسم وصفته نعم الله تعالى شو تايدا شو الآيات ده بذي بيان دبتر بذ مسلمان دوغنر لا إله إلا الله ديب الله تعالى برليان مذشين دين مذ إسلام ده لا إله إلا الله سذن نعم ديليا كلمة التوحيد ديليا كلمة التوحيد لا إله إلا الله عادي دين مذ إسلام ده كلمة التوحيد نعم شن كلمة التوحيد دي لبتر توحيد ديمك نعم الله تعالى برلمك سوزي ديمك برلمك سوزي شنك مسلمانر انان جبلن وعدة تبلن دشنجة تبلن الله تعالى برلية مسلمان آدم أخل ذادن يارد جسنن إيثنن هم مذات بر الله تعالى إلي ندينا إيمان إديا مسلمان آدم بر الله وعدة إديا بر الله يولنا يقليا بر الله تعالى أمنا بوينيا والله تعالى ومسلمانlar biliyor şol ibadet edýän Allah Taala'mızın Rabbimizin deňi, taýy, meňzeşi, şärigi ýok. Şonuň üçin musulmanlar gönlerine la ilahe illallah kelimeti tevhid, ýani näme tevhid birlemek sözi diýilýär musulman dogunlar. Ve Kur'an Kerim'de musulman dogunlar başından soňuna çenli Allah Taala'nın tevhidi bize habar berilýär. Kur'an'ı açıp okap başlasak بسم الله الرحمن الرحيم دن باشلياس تا ناس سورسنا چنني قل اعوذ برب الناس شونا چنني مسلمان دوغنر نعمة قرآن باشنن تا سونا چنني بدا الله تعالى توحيدنن برلغنن دنگي تائي يوكلغنن شارغنن منغدشنن يوكلغنن خبر بريا اهل ذادن يردجسي اهل ذاد دولن ربطرنن يكتاك اوذدون خبر بريا الله تعالى mahlukatını dolundurmakta hiç bir başka zatların dahilinin yoktuğunu hem zat bir Allah-u Teala'nın öz elindediğini haber veriyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve yine de Kur'an-ı Kerim'de Müslüman da onlar başından sonuna çenli bir Allah'a ibadet etmeliğini, bir Allah-u Teala'nın razılığı için namazı kumallığını, bir Allah için infak etmeliğini, bir Allah-u Teala'dan dua dilek edip bir Allah'a yalvarıp el açmalığını Kur'an bize neyme başından sonuna çenli şunu bize noktap aydiye. Ve yine de Müslüman doğanlar Kur'an-ı Kerim'de Allah'a iman edip tevhidi kabul edenlerin, Allah-u Teala'nın birleyenlerin, muvahhidlerin ölüp dirilinden son cennete girecektiğini, onlara ne derecede nimetlerin karışacağından haber veriyor. Ve yine de Müslüman doğanlar Kur'an-ı Kerim bize tevhidi, imanı kabul etmedik. Müşriklerin ve kafirlerin o tarafta onlara nimetlerin karışacağından nehil ağır azapların bağdığını haber veriyor.
شنو تشيل مسلمان نغن القرآن كريم تا باشنان صغنا شنن بدا توحيد أورديا الله تعالى برليني يكتاك لني من ذي شن دين تاين يوق دغني بر الله اوذن صغنب بر الله يالور بر الله عبادت اتمن لغن أورديا قرآن كريم باشنان صغنا شنن شنو بدا نعمة قايتا قايتا آيات لاب كتشي شايات لن مسلمان دغن الكنجي بولوي محمد صلى الله عليه وسلم الله تعالى رسول دون شايات لكترمك يعني في خمر محمد صلى الله عليه وسلم الله تعالى جن لرا وأهل أنسان لرا أغردا إنسان كرسولي إيل شسديب قلب مذلن تصيغ دب دل مذلن إقرار دب شايات لكترياس محمد صلى الله عليه وسلم دين عرب لرا دال تركمان لرا بل بر قوم دال محمد صلى الله عليه وسلم تتش إنسانية أورد لن في خمر إذل شنن يلقى جنرن همثنا وإنسانرن همثنا الله تعالى أورد إنسانك في خمره إلجسي خشنا محمد صلى الله عليه وسلم الله تعالى رسول إلجسي ديب شايات لك يترن مذة بذن بوين مذة نعملر واجب بوليا نشن قوب الملم ثم عند غنر كفي مذياث محمد الرسول الله في خمر مذ إيمان التكدياث في خمر مذ قوّر ياثياث صلى الله عليه وسلم إما في خمر مذ إيمان تمك نعم ديمك في خمر قوّر مك ناهلك دغر غرنش تبولي أيون قوّر مك دين إنجلن قوّر يان دين إنجلن بولي أمي يا شنم عمل بامي ثم عند غنر إذا في خمر مذ إيمان دن والثق بوينو مذا نش دورت ذات واجب بوليا برنجسي في خمر مذن صلى الله عليه وسلم خبر برن ذات لرن تفيغة ملي في خمر مذن صلى الله عليه وسلم بذا صحيح حديث لرن آخرت آخرتن قيامتن ان بولجوك ذات لردن نعم خبر برن والثا باش مذن تاجي İkincisi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarını berca etmeli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir daha da sünnet edip veren bolsa, evreden bolsa, tavşıran bolsa, buyruk veren bolsa, başımızın teacis olmalı, Müslüman da onlar. Şol biz için avray, şol biz için şeref olmalı, şol biz için derece olmalı, şuna amel etmeklik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kadağın eden zatlarından kaçmalı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi mi, şu bir zat haram, Sonra uzak durun, şunu etmen. Vallahi Müslüman da onlar biz ediliyorlar yere çüvülen kakılan yarak durmalı. Şu tarafa övürülmeler, şu erbetliğe taraf. Peygamberimiz kadağın etti mi? Kutardı biz için şöyle kanun olmalı. Dördüncü Müslüman da onlar. Allah-u Teala'ya dine Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in övredişi yalı vadet etmeli. Yani ne mi diyeyim? Namazımız Peygamberimizin övredişi yalı olmalı. Daşından namazı bir zatlar koşmalı değil. Ne azan aydiyaz, azan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in uğradışı alak olmalı. Daşından başka sözler azana koşmalı değil. Orada tutacağız, oradamızın şol hilek. Sadaka beriyaz, sadakamızın şol hilek olmalı. Zekat beriyaz, zekatımızın şeyle. Hac etsek, hacımızın şeyle. Edecek ahli vaadetlerimiz Müslüman doğanlar. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in uğradışı Korkuduşu yalak bulmalı. Şunu nusha alıp etmeli. Eğer bu meselede kavuşaklık etsek, ay neyme ziyanı madip namaza bir zat koştuk, ay neyme ziyanı madip Allah-u Teala'nın zikir edemizde bir zatları öz yanımızdan koşuversek, ay neyme ziyanı madip doğa dilek edemizde yok yok sözleri koşuversek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Diyemedik sözlerini Peygamber'in sözü deyip, toslama, yalan hadisleri alıp Peygamber dedi deyip şey deyip öz yanımızın, o zatların özümüzü ibadet hesapla versek, Müslüman doğanlar bu bidgata giriyor. Kök Müslüman doğanlarımız şu bidgat meselesinde düşünen yok, aydılsa da gen oraya, goya bir ümmetin içinde bidgat yok yalak. Bidgata aysanım kabir halan yok. Ümmet Peygamber'in hadiste dedi de 73'e bölünecek dedi. Şu 73'ün biri hak yolu galen 72'si bidgat fırkalar değil ya şolara. Şolara ne yapıp hak yolunu ayrılıyor Müslüman da onlar. Bidgat çıkaranlıklar için ayrılıyor. Öyle bir zat çıkarıyor. Son ol çıkaran zatını değişli olmayan ayet hadisleri şunu değişliğe alakadıp gururum veriyor. Halka bilmeyen adamlara gururum verenler.
شوش بیو شدن خالق انشان شل بی دقت نیای ردیا خالقم شما یابشیا گویا وعدت یا لق فنت یا لق بلب خالق شما یابش پاش لیا شاید وانم نامه مسلمان انشان آغاز لق لر امله گلیا شل بی دقت لام سنه دیمک نامه کن مسلمان دوغنر الله تعالا دیگه پی خمر میدن اوردشیا لق وعدت اتملی نماز مز اوراد مز ذکاد مز الاش ب الله تعالا یال وریاس دوغاد لگ مز الله تعالى ذكر إدياس ذكر لرمز هم في خمر مذن أورد الشيء وجرك الشيء على قبول ملي الله تعالى قرآن كريم ده نساء سورة إل دقون آياتنا أيديا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أي إيمان ده نرضي الله تعالى الله تعالى إذن هو أن رسولنا تعالى إذن دي الله تعالى قرآن كريم ده كوب بيرد بده تفسر قرية الله تعالى إذن في خمر تعالى إذن الله تعالى إذن في خمر تعالى إذن دي اگر مسلمان ولسک پیغمبر تعهدت ملی پیغمبر مدن ایذنن یورم ملی هم مدین ذاتلرن اد باشار مثلا مسلمان نورنر علمذن گلیگچ شون برجا یتمه عمل اتمه درجاش ملی بیلمیان ذاتلرم اورنمغه چالشمالی انا مسلمان دوغنر اسلامن برنجی اساسنا اکی زاده شایاتلیق کتریاس لا اله الا الله و محمد رسول الله اما شو اکی شایاتلیق بیر بیلکسندن ایرلمایا bir beylekisinden ayrılmaya şunun için şu iki şayetlik bir esas kabul edilibdir. Çünkü ikisi olmasa olmaya. İkincisi Müslüman doğanlar dinimizin ikinci esası namaz kılmak. Allah Teala bir gece günlüğünün devamında Müslümanlara beş vaktine namazı farz etti. Erte namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı ve yatsı namazı. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların ne ahil kişilerdiğini haber verip Müslümanların tarifini aydınla Allah Teala hemişe Müslümanları iman eden, salih amel eden, namaz kılan deyip hemişe şey deyip ne beyan ediyor Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de. Misal için Bakara Suresinin 3. ayetini Allah Teala diyor. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ Olur gayba iman ederler yani olur kimler? Müslümanlar. Gayba iman ederler, namaz kılarlar. Ve özlerine veren rızıklarımızdan infak ederler. Allah yolunu harcarlar diye. Ve Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Ebu Davud, Tirmizi, Nesai hadis kitaplarına geçiyor bu hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye. İnne evvele ma yuhasabu bihil abdu yevmel kıyameti min amelihi salatuhu fe in saluhat fakat aflaha ve ancah ve in fesedet fakat khaba ve khasir. Kıyamet günü peygamberimiz diye kıyamet günü Müslüman kişi amellerden ilkinci hesaba çekilecek zadi farz namazlardır diye. Amellerden ilkinci hesaba çekilecek zadi farz namazlardır. Eğer namazı doğru olsa halas olur ve necat tapar. Eğer namazı bozuk olsa ziyan çeker ve helak olur diye. Yani Müslüman doğanlar. Ve namaz babatında Müslüman doğanlar iki topar insanı namaz kılmak farz değil. Şoların birincisi ululuk yaşına yetmedik çağılır. İkinci topar aklı yerine bulmayanlar yani değerliler. Ne şu iki toparı namaz kılmak farz değil. Hasap yok çünkü bulurum. Bunu üçüncü toparım deyip bilers. Olurum kevr haletlerde namaz kılmalı değil kişiler. Onun içine kim giriyor? Zinan maşkalalar giriyor. Zinan maşkalalar ayvası olsa, haiz nifas olsa, şol vaat şolara namaz kılmak farz değil. O da dine şol vaatı değişli. Bulurdun kalın Müslüman kişilere eğer akli yerine olsa, nerede olsa da, nehil vazifede işlese de, nehil yağdayda olsa da, beş vaktin namazını Müslüman doğanlar hükman kılmalıdır. Beş vakit namazı kılmak boynunun parzıdır, boynunun borcudur şol. Ve şu tayda mühim bir zat ba, kop Müslüman doğanlarımı dikkatinden kaçırıyor. Ulamalar diye Müslüman doğanlar, namaz kılmazlığın günahı ehli haramları etmekten beterdir diye. Yani namaz kılmazlığın günahı zinadan, adam öldürmekten, oğurluktan, arak içmekten, haram yemekten, yetim hakkı yemekten ehlisinden ulu deyip aydıya ulamalar.
كاور كشلر بعدا أي كم وقت كم وقت أعظم عرفت ديا عرفت هذا مني هذا برنا ما أعظم قل وقت ديا ده إنه يربى تاتلر إتمان قوضات يونا أصلي إنقول جناية إنقول جناة شو إذا يعني كثانا خرام نقلر مظلم أول جناة نعم مسلمان دون نماذن تشلمان يور قلمان جذمكلك نماذن أقمرلك ديونن كاويران باشلاب تشليا كاويران أذن مسلمان يبين تك هيش باشلمان در إكثم برضه تبا أوديوك شو شيء دي بيور مكلون جنافي شو ثانان جنالر بدن كم مثلنا أوليب أيديا أول مالر ومسلمان دونر نماذ قلمك شيء لا أهمية البولن نغشين آيات وحديثlerde bir tavsiyelerin için Ehl-i Sünnet ulemaları namaz kılman yoran adamın özüne Müslüman deyip iman ettim deyip namaz kılman yoran kişilerin yaltalığı sebeple ya başka bir sebeple Müslüman mı ya kafir mi deyip şu meseleyi tartışıptırlar. Ehl-i Sünnet'in kitaplarında bar mesele, meşhur mesele. Azıcık dinle meşhur olan kişiler bunu bilenler. Bir topar ulema deyiptir, farzlığını inkar etmese kapır olmaz, fasık oluyor, günahkar oluyor. Ama deyiptir, kapır olmaz deyiptir. Yine bir topar ulemada ayet ve hadislere delillenip, esaslanıp, farzlığını kabul etse de, yaltılığı sebeple kılmanıyorsa, şöyle adam kapır olur deyiptir, imanı puca çıkar deyiptir. Olurum delili güçlü, olurum ayet ve hadisten çıkarıp aydıya. Şimdi bunu berde ağzım aklımızdan maksat ne? Müslüman doğrudur, doğru düşünüyorum. Buna eşitip gidip, ha planı kapır, namaz kılın yok, zat, eylen, beylen deyip tekfircileri alak, bu işler meşhul bolayma, hepimize yanlış düşünüp. Bunun için aydamız yok, biz bunu berde. Yani şu ıhtılaf bizim kitaplarımızda var. Yaltalı sebeple namaz kılmayan, yani tek düğünün başlamadık kişiler kapır mı ya Müslüman mı? Bir topar ulema deyiptir şu Günahkar Müslüman deyiptir, fasık deyiptir, burtoparab deyiptir, yok kapır deyiptir. İkisinden bu güçlü deliller var. Aitmağımızdan maksat ne müştahide Müslüman doğunur. Şu terede özümüzü koyuluyun. Eğer ben plan kes, namazımı kılman şu dünyadan öteysem, benim imansız gitmek kovpam bariken, şey deyip özümüzü hasaba çekerim, illa işimiz olmasın. Ha bunu eş deyip ol kapır, bul kapır, yan, ol zatlarla hiç kellenize getirmeyin. Her kim özüne hesap vermeli, özüne cevap vermeli. Özümüzü terhize koyuyorum. Birden ben kılmanı gideysem, imansız gideymeyin deyip korkmalı. Yatılan Müslüman doğanlar, iblis yekece secde etmenin için kapır olu ve cennetten kovulu. Yardımda düşünür şu kıssa. İblis, periştelerin arasında gezip burun, barlık. İblis Allah'ını inkar etmeye, cenneti cehennemi inkar etmeye, ahireti inkar etmeye, o iblisin Allah'a olan imanı, cenneti cehenneme olan imanı, inancı, şu zatların bağırdığını, haktığını, bugün kezip olan bir neçe insanın kıdın artık o zatlara olan iman nemesinin inancında hiç ilkemlik yok. Öyle periştilerin içinde kezip olan iblisin. Şu derece yeten asliyetini şöyle hemen periştilerin arasına koşulup dur. Ama bir secde etmenin için kapır olmalı. Şundan kov uğrat almalı. İblis Allah'ını inkar etmedi. Cenneti cehennemi inkar etmedi. Ama Allah-u Teala'nın diyenini etmedi. Biz günde 5 vakit namazı kılmasak neye çeten secdeden terk edip oturuyoruz? Her rekatımızda 2 secde var. 5 vakit namaz kılıyoruz. Neye çe? Onlarca secde terk edip oturuyor. Yani hem Müslüman doğanlar şu terada ödümüzü koyuyoruz. Kastanalıyım mı? Ertiğir buyurgun yok. Acel ertiğir mi gelpiler? Hedir mi gelpiler? Kimintöle mi gelpiler? Şunun için Müslüman doğanlar Allah-u Teala'nın emrini, parzını özümde yük hasap etmeliyim. Şeytan bize bu yolu azdırmasın. Eyvahimmer Allah-u Teala'nın emrini Müslüman özünü ahır görür mü? Beğenip etmeli. Müslüman doğanlar namazımı beğenip kılmalı. Ne mi işin ben varsa bir kıra koyun, namazımı bir kılayın, bir yenileyin. Allah-u Teala'nın bu önüne borcunu berca edeyin, bir Allah-u Teala dilek edeyin. Yüreğim giyinesin deyip şeydi beğenip beğenip Müslüman doğanlar namazımızı okumalı. Şun için gaflete düşüp buranı bulsak oyuna uğralıyım Müslüman doğanlar. Hoştay'da bir söz var. İmam Lalekai rahmetullahi aleyh Ehl-i Sünnet'in imamlarından
شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة دين كتابنا برثوب أي دبتر حقيقة تنم شول فضن بذ أفرتها الملي دياكي عالم لرن بينا ماذ كشي مسلمان ميا قابر مدي اختلاف اتمك لرن اوز ديا بينا ماذ آدم شن يترلك وتنشتر مسخرة سلقتر ديا نعم مسلمان دوغنر شن قو بكر لنا لي دينمدن مسلمان دوغنر üçüncü اساسي zekat vermek. Zekat Allah Teala gariplere verme için bay Müslümanlara ne yapma farz eden buyruğu. Zekatın o şartları var Müslüman doğanlar. Baylığın, mal mülkün, altın kumuşun, mal garan, şeriatın zekat düşer diyen muktarına yetin bolsa nağıt pullan, altından, kumuştan, mal garadan zekat çıkarılıyor. Bu ne yapma garip mehteşlere veriliyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Bakara Suresi'nin 43. ayetinde Bakara Suresi'nin 43. ayetinde Allah Teala aydiye ve kimus salate ve atuz zekate ve rka'u ma'ar raki'in namaz kılın zekat verin ve ruku edenler bilen ruku edin diye Allah Teala. Dinimizin Müslüman doğanlar 4. esası hacca gitmek. Hacca gitmek yani ama hac ibadetini berca etmek için Kabe'ye gitmek. Ama haç, haça gidip gelmeye yağdayı bulan kişiye parz. Ama yağdayı bulmasa parz değil. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Âl-i İmran Suresinin 97. ayetinin aydıya وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اِسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا Başaranların diye ol öyü, kâveni, hac etmekleri insanların üstündeki Allah Teala'nın hakkıdır diye. 5. esas Müslüman doğanlar dinimizin 5. esası Ramazan ayına ağız beklemek. Şer'i üzrü olmasa her Müslümana Ramazan ayına ağız beklemek farz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara Suresi'nin 183. ayetinde diye ya eyyuhellezine amenu kutiba aleykumus-siyamu kema kutiba alellezine min qablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, ey Allah ve Resulüne inanın diyenler, sizin onkuları parz ol şey ali, size de ağız beklemek parz edildi diye Allah Teala. Yağdayın bolup zekat vermezlik, yağdayın bolup haca gitmezlik, yağdayın bolup ağız beklemezlik Müslüman doğanlar ulu günahlerden hesaplanıyor. Şu an günahı yazılıp dur boynuna. İbn Recep el-Hanbeli, Allah'ın rahmet etsin, şu hadisin düşünürsünne, buniyel İslamu ala khams, yani İslam'ın esası beştir diyen hadisin düşünürsünne şeyle diye İslam beş zade esaslanıyandır demekten maksat İslam bir bina bu beş esas bolsa şol binanı götürüp duran sütunlardır. Bu sütunlar bolmasa bina ayakta durmaz. Ama İslam'ın bundan başka buyrukları ol binanı tamamlayan zatlardır. Şol binanı tamamlayan zatlardan bir zat bulmasa binada kimlik emele gelir. Emma bina çökmez. Emma bu beş esas bulmasa İslam, Müslümançılık bulmaya. Edil şunun yani iki şayetlik bulmasa bunların bar puç oluyor. İki şayetlikten maksat Allah ve Resulüne imanır diye. Ne şeydi Müslüman da onlar şol beş esası düşündürüptür. İbn Recep el-Hanbeli. Yine Müslüman doğanlar demek dinimiz İslam'ın 5 tane esası var. Şu 5 esası biz kovu öğrenmeli. Çağalarımızı öğretmeli. İslam'ın esası ne yaşadığıyla Müslüman adam şunu bilmeli. Düşünürüşü bilen, manisi bilen. Ama çağalarımızı, daş tavırımızı şunu öğrenelim, öğrenelim, yetirelim Müslüman doğanlar. Allah Teala bizi öğretmeyen ve razı olan bennelerden etsin. Malımıza, canımıza, ocaklarımıza, yurdumuza bereketler ihsan etsin Allah Teala. Allah Teala bizi iki dünya yüzü ak bennelerinin eylesin. Allah Teala bizi din imandan, mübarek kitabımızdan, Kur'an-ı Kerim'den, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek yolunun ayırmasın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.